Jadi, tu parsahiton ni lae be, mangaput ma amang madabu, di haroro ni parumaenmu, asa boi aluan rohanta tu joloan ni ari on. Jadi, songon na didokkon ni umpasa tutu, andorang titi ma tubu, andorang luka ma tubu. Saur matua ma ho di tano, laengku, pairing-iring ma ho. Sangkut, sangkut, ya. Sangkut, ulos on, mata on, sangkut, sangkut, sangkut. Jadi, anakku, dan suami, yang dimaksud dengan suami itu adalah sayang istri. Usaha untuk istri. Akhlak untuk istri. Manis dengan istri. Ini iman. Bukti ada iman. Suami. Jadi suami itu istri. Itu suami. Sayang suami. Taat suami. Rajin tu suami. Jadi, ini tidak ada iman. Kalau tanpa tidak ada iman, tidak ada kebahagiaan rumah tangga. Jadi, do, suami istri mau mulai dari Masuk, masuk. Bang Arai. Iya, masuk. Oh, masuk, masuk.